pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Brutus. Il Brutus ha schletta luna cur ch'el leva, cur ch'el maia, cur ch'el va a spass, cur ch'el fa la posa, cur ch'el salava e cur ch'el va a durmir. Perfin durant ch'el sa siemgia al schliata luna. El ha simplamain adina schliata luna. El ha betg bugen schi ploua, el ha betg bugen schi neva, el ha betg bugen schi chauld ed el ha betg bugen schi frid. Via Brutus, cloma la Luisa. Guarda qua, i dat un po pavel. Beh, di il Brutus. Jau hai betg bugen pavel da pacs. Quel è setg sco ün pup. Jau vez bler pli bugen pesch. Mo betg da quel da la stizun, quel toffa. Quel chi chappa nel Rain ha ün gust curius. Jau vess bugen pesch dil Pol di Nord. Ma Brutus, di la Luisa, nus vain ün pesch dil Pol di Nord. Sche tai vol, sas vir ün po latg. Latg? Di pac? Na, quel bev jau betg. Quai è betg latg di pac, di la Luisa. Qua vainsa cumprò tier il pur Duri. Da quai vi jau ver betg, di il Brutus. Ma perche betg? empiara la Luisa. Perquai che jau vi betg, di il Brutus. Vessas tai bugen ina poliongia? empiara ussa la Luisa. Na. Vessas tai bugen in po ris cun sosa da charn? Vossa resta la marenda da dir? Na, grazia. Vessas tai bugen in po jambon? Na. Ma Brutus, che vol tai allura? suspira la Luisa. Jau vi pavel da pacs. Pavel da pacs? Ma sche tai has gi che tai vias betg da quei pavel. Jau vi betg dir che jau vi betg pavel da pacs. Jau vi ditg che jau vi betg bugen el. La Luisa volva ils îls a svida un po pavel setaia di Brutus. Ja mai quei pavel perquai ch'i dat nut oter. Pavel da pacs la damaun, pavel da pacs da miezdi, pavel da pacs la sera. Adina me pavel da pacs, marmugna il Brutus. A tuts mi laschan adina sulet, adina me sulet. La damaun, da miezdi, la sera, a perfin cur che jau mai. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.